Nii, järgmisena astub kõnepulti siis Kai Haldre, kes räägib seksuaaltervisest. Palun, Kai Haldre töötab Lääne-Tallinna keskhaiglas reproduktiivmeditsiini keskuse juhatajana. Ta on väga tuntud gynekoloog, väga palju loenguid teinud ja näeb seda seksuaaltervist väga laia pinnaga ja oskab võrrelda meie olukorda teiste riikide olukorraga. Palun. Tere pärastlõunat, reede, hilisõhtud kõigile, kes siia on jäänud huvilistele. Et mul on väga hea meel, et Lemme Haldre tegi juba suure sissejuhatuse ära tegelikult sellesse, millest mina hakkan rääkima. Et hetkel ma töötan küll peamiselt nende paaridega, kes ei saa lapsi ja kes on nii-öelda oma viljatusega kimpus, aga ja kui täna me räägime siin noortest, et tegelikult ma tahan ikkagi öelda, et ei ole see eriti naiste seksuaaltervis, ma arvan, meeste oma samamoodi, et me ei saa nagu suhtuda sellesse kui nii-öelda a la carte teemasse, et me võtame välja ühe või teise, et tegeleme ainult noortega või ainult vanade meestega või niimoodi, et kõik asjad on paraku siin maailmas oma vahel seotud. Et nii, et see minu teema arendus oleks siis natuke edasi ja võib-olla sellisel ühiskondlikul tasandil. Aha. Ma tahan öelda, et ega see midagi pole siin uut, et neidele küsimustele, et kuidas ja miks need inimesed seksima hakkavad ja mis see tõukejõud on, millest eelkõneleja rääkis ning teisest küljest, et kuidas me siis seda informatsiooni peaksime jagama, millist me peaksime jagama, et neid küsimusi on tegelikult Eestis esitatud juba enam kui 100 aastat tagasi ja on üks väga tore väljaanne, kes iganes trehvab sattuma siia samasse üle tänava Teaduste Akadeemia raamatu kokku, siis see on seal täiesti olemas ja väga, mul on sinna kirjutatud piss, aga see on poiss tegelikult, et samamoodi küsisid siis meie eelkäijad, et millal ja miks hakkas siis nendel noortel aastal siis 1910 seksuaaliha, millal neil oli esimene seksuaalvahekord, siis muretseti onania pärast ja kas on keegi siis ka seksuaalküsimustes informatsiooni andnud ja selle raamatu, kes teises pooles siis antakse ka nõu, et kuidas seda seksuaalteemalist informatsiooni jagada. Miks ma selle siia tõin, et kui seda lugeda ja vaadata läbi selle prisma, mis me nagu praegu teame, mis küsimusi me esitame, siis ütleme, need küsimused on nagu samad, aga taustsüsteem ja mida me täna teame ja milliseid vastuseid oleme siis samadele küsimustele leidnud, et see on siis muidugi natukene erinev, aga väga tore lugemine. Et mul on see kahjuks inglise keeles, ma ei raatsin teda nagu tõlkida, aga milles see küsimus on, ongi see, et see seksuaaltervis on meil sellest muudest tervisevaldkondades, millest täna on ka juttu olnud oluliselt erinev ja selle põhjus on just nimelt see, et see on mõjutatud väga valitsevast seksuaalideoloogiast, sellest kultuurilisest kontekstist, kus me oleme ja selle kõige taga on tegelikult religioon. Nii et kui me vaatame maailma erinevaid maid ja seda, millist mõju on avaldanud religioon meie mõtetele, tunnetele ja mida me siis ühes või teises riigis teeme, et siis me saamegi nagu aru, et kuidas see mõte meil on jooksnud ja millest ta mõjutatud on ja mis siin Eestis toimub, et see on väga huvitav. Eriti olles osalenud eelmisel aastal 3 korral riigikogus erinevates diskussioonides paari seadusandluse teemal, siis on see jätkuvalt väga huvitav. Nii et seksuaaltervis on seetõttu, me saamegi vaadata teda nii-öelda üksikisiku tasandil, nii nagu eelkõneleja rääkis, või me võiksime siis vaadata, et millised need otsused, mis on poliitikute poolt tehtud või meie endi poolt, et kuidas need seda tervist mõjutavad. Ma toon siin poole ettekande ulevatuses terve hunniku erinevaid graafikuid, aga ma arvan, et see on väga huvitav vaatamine, et näiteks indutseeritud abortide arv Eestis, et meil ikka võime niimoodi rahvakeeli kuulda, kuidas noored on hukka läinud ja käituvad väga kehvasti, aga tegelikult Eestis seda, kui arve vaadata, siis me vaatame, et nii head pilti pole kunagi olnud, et siin on võrdlus siis Soome ja Rootsiga, et kui me vaatame siin abortide arvu, siis 1000 teismelise kohta, siis me näeme, et hetkel on isegi niimoodi, et Eestis on neid vähem, kui siin Rootsis oli paar aastat tagasi, et ma ei saanud neid viimaseid andmeid kätte. Ja Soome on olnud maailmas kõige madalama abortide arvuga maa siin, ütleme 90-ndate alguses, aga nad on ka kirjutanud sellest, et kuidas me selle saavutasime ja kuidas me selle ära rikkusime, et ikka juhtub nii, et kui raha on vähe ja on selline nii-öelda majanduslik tagasilangus, siis esimene asi tihti peale, mille kallal asutakse, on just nimelt need seksuaaltervisega seotud teemad, teenused ja haridused. Noh, meil on selline hästi lähedane õppetund, et seda ei peaks me kordama, vaid peaksime siis katsuma seda trendi jätkata. Ja no see seda slaidi võib ka terve ettekande ulatuses analüüsida, et miks see nii juhtus, et selline mitmekordne, ütleme, mitmekordne nagu muutus ja selline hästi positiivne muutus suhteliselt lühikese aja jooksul, 20 aasta jooksul, väga tähelepanuväärne. Nüüd
Ma vaatasin ka natukene seda, et me teame teistest ja mitmetest uuringutest, et meil ütleme eesti keelt kõnelevad ja mitte eesti keelt kõnelevad inimesed, nende seksuaalse, niisugune seksuaalkultuuriline taust võib olla Eestis erinev ja nad on, no käituvad teatud määral erinevad ja nende hoiakud on erinevad, et seda on paljude uuringutega tõestatud, aga ma peaksin ütlema seda, et mitu, no ma vaatasin siin ka ma ei saanud kordajaid hilisemaks aastateks, kuna nüüd on uus rahvaloendus ja mul ei olnud neid andmeid, aga põhimõtteliselt ka muud analüüsid, mis ma vaatasin, on tegelikult niimoodi, et praegu Eesti noored ja Vene noored käituvad suhteliselt sarnaselt. See ei olnud kindlasti veel nii siin 15-20 aastat tagasi. Nii et kui me vaatasime nii-öelda neid kordajaid tuhande tüdruku kohta siis erinevates vanusrühmades, siis te näete, et praeguseks on see kõik nagu ühtlustunud. Ja sama puudutab seda abordimäära. Abordimäär on niisugune näitaja, mis näitab, et kui see noor inimene jääb rasedaks, et mis ta siis selle rasedusega peale hakkab, et kas ta siis pigem sünnitab või pigem siis katkestab raseduse ja see peaks tähendama siis midagi sellest ka planeerimisest või sellest mõtlemisest siis enne rasedust. Et Eestis tüüpiliselt 90. alguses oli abordimäär väga kõrge, see tähendas seda, et näiteks 100 sünnituse kohta oli seal 150 aborti või noh, omal ajal on isegi rohkem olnud ja Ida-Virumaal või seal ütleme siis jah, kuskil seal on olnud noh, ka 200, et niimoodi, et kolmest rasedusest kaks on siis katkestatud, aga praeguseks on siin samamoodi, et Eesti ja eestikeelsed ja siis muukeelsed noored käituvad suhteliselt sarnaselt ja siin on isegi nii, et see abordimäär on venekeelsetel või siis peamiselt venekeelsetel siis isegi nagu parem, et pigem ei katkestata rasedust, kui juba rasedus on. Nüüd sünnitused. Abordid on üks asi, kui me mõtleme ühte teismelist last, aga kui ta sünnitab, siis see tegelikult kõneleb mingitest muudest asjadest. Et nädal tagasi olin valves, sünnitas 19-aastane teise lapse. Et me vaatame siin arvude järgi, et siin on absoluut, siin on esimene hetk on mul siin jällegi tuhande teismelise kohta, et me näeme ka, et Eestis see sünnitajate arv on siin oluliselt alla läinud teismeliste sünnitajate. Soomes, Rootsis väga madal ja näete, kui meil oli Rootsis, olid need abortide arv, oli suhteliselt seal Eestist isegi rohkem, siis sünnitusi on väga-väga harva teismelistel. Et see kõneleb nagu sellisest eluperspektiivist või sellisest kohast ühiskonnas või mida noored arvad. Ma ei saa öelda, et see on hea või halb, aga noh, maailmas on maid, kus 20. eluaastaks on juba kõigil lapsed, eks ju, kuskil noh, Afrika maades ja siis on selliseid arenud maid väga kõrge sissetulekuga, kus on siis äärmiselt vähe teismelisi sünnitajaid. Et see kõneleb meile jällegi sellest taustsüsteemist. Ja nagu ma siis, nagu ma ütlesin, et eelmisel nädalalgi oli teismeline, kes sünnitas juba teise lapse, et siis me näeme, siin on absoluut arvud, et kui palju on näiteks teismeliste seas korduv sünnitajaid. Et siin on kõik sünnitajad kokku, et te näete, see hulk on Eestis vähenenud, siin on absoluut arvudena, aga mõned üksikud sünnitavad isegi juba, kellel on olnud kaks või enam sünnitust või siis on vähemalt üks sünnitus, et noh, neid lapsi ikka on, aga kui me võrdleme siin näiteks 96. aastaga, siis see number on ikkagi hoopis teine, et ikka raske on hakkama saada. See ei ole jällegi märk sellest, et kas see on hea või halb. See näitab midagi meie ühiskonna, selle mõjude, selle tausta kohta ja ma arvan, et meil peaks olema ressurss, et neid noh, alla 100 last ikkagi väga aidata, et kui nad on selles olukorras, kus neil on juba endal mitu last, et enamasti siiski sissetulek noh, võib olla problemaatiline. Nii et kokkuvõttes selle raseduste kohta ma tahangi öelda, et teismeliste rasedused on riigi seksuaaltervise üks näitajatest kindlasti. See kajastab ideoloogiat noorte kohta ühiskonnas ja kui midagi ühiskonnas ette võetakse näiteks teenuste osas või hariduse osas, siis see raseduste muutumine, see on kindlasti üks väga tundlik näitaja. Ja mida me peame ka aru saama, et teismeliste raseduste esinemine on pöördvõrdeline siis selle maaelatustasemega, et sellepärast noh, ka nendes debattides, mis siin oli näiteks selle teismeliste abortide ja nendel teemadel, et noh, kahjuks oli näha, et ei tajuta, mida see abort või mida see sünnitus, et mis selle taga nagu on, et miks ühed noored käituvad ühtemoodi, teised teistmoodi ja kui palju seal on ütleme planeeritud ja soovitud rasedusi.
et niisugused seisukohad on. Siis ma vaatasin huvi pärast veel, küsisin Terviseametist andmed, et sinna me saame andmed seda viisi, et kui arst avastab mõne nakkushaiguse seksuaalsetel leviva, siis ta raporteerib sinna, nii et noh, see on omade miinustega, et seal võib olla sama inimest raporteeritud mitu korda, näiteks kui ta on mitu korda aastas olnud või siis osad jäävad raporteerimata. Aga ütleme nii, et viga on võib-olla läbi aastate ühte moodi, et siis siin on mul täiskasvanud on selle peenikese jutiga või sõnaga need, ta ei ole täiskasvanud, aga kõik registreeritud juhud kokku ja siis punased on tüdrukud ja sinised on poisid. Ja siis, kui me siin vaatame näiteks klamüüdia nakkusi, mis on siis, no me näeme, et poistel on neid väga harva diagnoositud, enamus, nagu kunagi üks tubli kolleeg kirjutas, et enamus klamüüdia haigeid Eestis on naised, et ma julgen talle vastu vaidelda, et ilmselt enamus ei ole naised, aga lihtsalt see diagnostika on meil niimoodi, et enamasti selle diagnoosi me paneme tüdrukutele ja siis ravime ühtiti ka partnerit. Et aga kui me vaatame, siis ega no, klamüüdia on niisugune trikki asi või niisugune keeruline, et siin väga suurt muutust. Natuke on, väga suurt ei ole, aga kui me vaatame gonorrhead, mis on nüüd ütleme selline võib-olla rohkem ja paremini hallatav, siis me näeme, et see haigusjuhtude arv siin ikkagi aasta lõikes on väga marginaalne. Näete, väga üksikud juhud on praeguseks jäänud alles nii täiskasvanute kui nii noorte seas. Et samamoodi me vaatasime ka noorte nõustamiskeskuste klientide seas, et seal kajastub ütleme samasugune trend. Ja sama jutt käib süüfilise kohta. Ma vaatasin, et alates 2002 on vist kaasasündinud süüfilis tõesti väga üksikud juhud, mõnel aastal pole ühtegi. Ja kui me siin vaatame nüüd jälle teismelisi, siis me näeme, et võrreldes siin näiteks 98. aastaga, kus me olime kindlasti kuskil Euroopas esirinnas, et siin on jällegi väga üksikud juhud ja samuti ka täiskasvanute seas. Ma arvan, et see süüfilis on võib-olla kõige paremini registreeritud, et spetsialistid oskavad seda paremini kommenteerida, aga ilmselt. No, kui need trendid on ikkagi ühesugused, et ju siin see noh, mingisugune tõde peab siin siis ilmselt olema, et me oleme ikka väga suure hüppe teinud siin viimase 15-20 aasta jooksul. Nüüd kõik kirjutavad ka igal pool ja noored on hukka läinud ja järjest varem seksitakse ja nii edasi, et ma pean ütlema, et noh, siin on küll nüüd võetud 2005-2007, neid Tervisearengu instituudi uuringuid on edasi ka tehtud, aga ütleme, see tulemus on sama, et Eestis keskmine seksuaalelu alustamise vanus on tüdrukutel ja poistel sama, mis ei ole näiteks väga paljudes maailmamaades. See on võib-olla tõusnud viimase 25 aasta jooksul, võib-olla aastakese võrra või õieti langenud siis selles mõttes, et läinud nooremaks. Aga siin on siis 2005, siin on 2007, aga kuskile sinna 17 natuke üle on ta jäänud. Ja millest see sõltub? See on jälle see sama teema, millest eelkõneleja rääkis, et tegelikult see sõltub ikka sellest, mis oludes see noor üles kasvab. Et see on ilmselt peamine mõjur. Et siin on näha näiteks see, et kui 25. 29. eluaastaks oli omandatud kõrgharidus, siis see seksuaalelu alustamise vanus oli kõige kõrgem. Ja kellel mida väiksem varidus, seda madalam või mida seda nooremalt alustatakse. Et see sõltub ikkagi väga sellest keskkonnast ja mis on need püüdlused ja elukaar ja sellised. Ma ei ütle, et üks on hea ja teine halb, aga niimoodi ta on. Et me peame sellega lihtsalt arvestama ja seda mõistma. Eestis on tehtud neid noorte tervisekäsitumise uuringuid, mis on ka väga paljudes maades tehtud ühesuguse metoodika järgi. See on peamiselt siis 15-aastaste hulgas. Et ma lihtsalt tahtsin tuua siia veel näiteks, et meil on väga palju infot tegelikult seksuaalkäitumise kohta, et selle koha pealt ma arvan, on Eestil hästi läinud ja statistika on ka selline ikkagi üle keskmise. Et selle uuringu järgi me teame seda ja ka selle Tervisearengu instituudi enda uuringu järgi, et 15. eluaastaks on seksuaalvahekorras olnud kuskil viiendik nii poistest kui tüdrukutest. Et see ei ole niimoodi, nagu palju pahatihti arvatakse või ka kirjutatakse, et keskmine vanus Eestis on 13 ja kõik on pahad tüdrukud ja poisid. Et niimoodi suhtuda ei ole õige, see kedagi kaasa millelegi aita ja ma arvan, et no, see on jäänud aastate lõikes enam vähem samaks. Sest me teame, et see piir on kuskil 15, kus on rohkem kasvat seda vägivalla kogemus, seksuaalvahekorrad ei ole võib-olla vabatahtlikud olnud, samuti mitte turvalist seksuaalkäitumist. Eesti kohta on huvitav veel see, et nendest 15 aastastest on selles esimeses seksuaalvahekorras 90% kasutanud kondoomi, et näete poisid tüdrukud. Eelmine uuring 2006, siin oli ta natuke väiksem ja siin 2002 oli ta veel väiksem. Et see uuring on võrrelnud siis paljusid Euroopa maid ja selle
näitaja poolest oleme me Euroopas esimesel kohal. Ja kuna seda on nüüd korratud mitu korda, siis juuda siis ikkagi nii on, et erinevad nii-öelda kohordid on ju vastanud samale küsimusele erinevad 15-aastased, eks ju praegu ja kunagi varem. Nii et ma arvan, et see on kõik väga positiivne ja niimoodi ta meie tervisenäitajates kajastubki. Meil on kaks sellist hästi olulist asja Eestis toimunud, mida me arvame, mis on mõjutanud seda, neid numbreid, mida ma teile näitasin. Üks asi on see, et 96. aastal viidi Eesti koolides siis kohustuslikuna sisse seksuaalkasvatuse tunnid inimese õpetuse raamides ja teine asi on see, et 90. alguses siis nii-öelda rohujuure tasandilt siis hakati arendama noorte nõustamiskeskuste sellist võrgustiku ja noortele pakutavaid teenuseid ja õnneks tuli haigekassa sellel sajandil ka nagu sellega kaasa. Nii et selle kohta me oleme isegi kaasautoritega siin avaldanud ühe artikli, et vaadanud ütleme seda teadlikkuse tõusu, tervise näitajate see nii-öelda trende ja siis seda, kuidas on seksuaalharidus ja noortekeskused levinud. Et on näha, et need arengud on kõik paralleelsed. Ja see põhiteema, mis oli ka siin juba 100 aastat või enam tagasi, on ikkagi see, et kas see noorte seksuaalsus ja seksuaalharidus, kas see on siis rohkem nagu tervise teema või me peaks vaatama, et see on mingi moraali teema ja kas on see rohkem koduroll nagu, et kelle asi see ikka on, et kodust me tuleme, et vanemad peavad ikka oma lapsi kasvatama või on siis see kooliroll, et ma arvan, et siin ei saagi nii võtta, et üks nendest on nüüd õige vastus, et siin on igal sellel momentil oma oluline koht ja seda kodukool me võime öelda, et meil on olemas nii-öelda formaalne seksuaalharidus ja meil on olemas siis mitteformaalne, mis tuleb kodust ja mis see kõige tähtsam on see, millest Lemme Aldre rääkis, on need suhted vanematega. Et kui seda ei ole, siis ega ükski kooliharidus ei ületa, ütleme seda, mis saab inimese seksuaalsusega hiljem. Et kui teda on kas nii-öelda emotsionaalselt laokile jäetud, ära kasutatud või on niisugust vägivalda kodu täis või see on normaliseeritud. Nii et me võimegi vastata sellele küsimustele, teismeliste seksuaalkäitumist mõjutavad nii-öelda individuaalsed tegurid, see on see, mis on kodus ja kuidas nad on nii-öelda kasvanud ja teised on siis nii-öelda sotsiaalsed tegurid, see on see, mis meie rolli puudutab ja ühiskonna rolli, et mis puudutab seadusandjad, kuidas nad ikkagi sellest seksuaalkäitumisele mõjuvatest teguritest aru saavad, milliseid seadus ja milliseid teenuseid siis luuakse. Et selle kohta võib siis öelda seksuaalideoloogia, et see on nii-öelda uskumuste ja hoiakute süsteem, siis et milline siis meie arvates on aksepteeritav ja kohane seksuaalkäitumine meestel ja naistel nende erinevatel eluperioodidel ja erinevates seksuaalsuhetes. Et see võib tunduda sellise nagu kantseliidina, aga me võime mõelda niimoodi, et näiteks sellist üritust, nagu meil siin praegu on ja neid ettekandeid on väga palju maid, kus see ei oleks üldse mõelda, kus seda üldse ei saa selliste sõnadega rääkida, aga neid teemasid kuskile suurde saali tuua. Nii et me oleme selles mõttes nagu õnnelikus olukorras Eestis, aga samas ma tahan öelda, et nähes paljusid debatte, et ei maksa loorberitele puhkama jääda, et see olukord võib iga hetk muutuda, et oleneb sellest, milline on valitsus ja millised on nende inimeste isiklikud üleelamised ja ideoloogiad. Ma tahan veel kord siis tuulla kiirelt tagasi sellele, et mis see hetkelne seksuaalharidus siis koolis on, et seda on kahjuks ka vääriti mõistetud ja seda on muidugi maailmas palju diskuteeritud, et mis see peaks sisaldama, et kas see oleks nii-öelda abstinentsi õpetus või siis lihtsalt tehniline, mis on seal rasestumisvastased vahendid ja nii edasi, siis tegelikult on niimoodi, et meil on nüüd alates 2010 uus õppekava ja see on nagu väga tore, et see on praegu nii nagu on ka maailma terviseorganisatsiooni seisukohad, et see on selline laiem, et see on nii-öelda sotsiaalainete osa, kus siis otsitakse erinevaid seoseid seksuaalsuse kujunemise ja ütleme ühiskonna arengu vahel, et inimesed saaksid teha siis teadlikke valikuid. Ja see on siis tegelikult suures osas väärtuskasvatus, et see tehnika ja kõik see on bioloogiaõpikus võib-olla, et mis on suguaigused ja mis on need rasestumisvastased vahendid, aga küsimus on ikkagi, see on väärtuskasvatus. Nii et hetkel ta on siis meil olemas, ta rajaneb, on printsiibiks on siis ka maailma tervishoiuorganisatsiooni juhend, nii et see on nagu see põhiline, nii et seda peaks siis aru saama. Ja ütleme, siin on nagu kolm sellist tähtsat vaala selles seksuaalhariduses. Üks on siis anda teadmisi, teine on siis anda nii-öelda toimetulekuoskusi ja kolmas on siis kujundada positiivseid hoiakuid ja väärtusi oma seksuaalsuse osas. Nii et siin on sellised kolm aspekti, millele see seksuaalharidus peaks siis rajanema. Ja sellisena on ka see nii-öelda koolis olev kuriikulum või siis juhend kirjutatud. Nii et erinevad elementid. Ja kui
seda seksuaalharidust on käsitletud erinevates maades erinevalt, et noh, Euroopas on ikkagi arenud riikides selline seisukoht, et see on meie õigus. Meil on õigus, inimõigus saada informatsiooni, olla haritud ja selle üks osa peaks olema seksuaalharidus. Kui kellelegi sellest inimõiguste dimensioonist jääb väheseks, siis võib ka vaadata, mis see meile maksab, et me tegime siin koos kolleegidega ühe sellise uuringu, kus me vaatasime siis Eesti seksuaalhariduse kulu tõhusust ja selgub, et see on äärmiselt efektiivne, hoiab väga palju raha kokku, et me saime jälgida neid kulusid, mis oli tehtud ja siis kui see seksuaalharidus oli siis alustatud 1996. Nii et see on internetis olemas. Ja teine asi, mis seda meil Eestis toetab, on noorte nõustamiskeskused. Et aeg saab ümber, ma ei tahaks siin pikalt peatuda, aga näete, siia on tekinud meil üks auk, et kahjuks on praegu nii, et seoses haigekassas olevate mõttearendustega on siin natuke rahastamise probleem, et ma loodan, et see noh, nii ei jää, et meil ikkagi ei lammutata seda ära, mis meil praegu on siin tehtud ja mida on väga edasi arendatud. Ja viimaseks kahe sõnaga tulles tagasi selle debatti osas ja mida ka vist Kaja julge palus, et mis puudutab seda teismeliste aborti ja seda vanemate allkirja ja sellest räägib ka meie tänane üks lektor, et miks me kaitsesime mitme organisatsiooni esindajatega seda, et vanema luba ei peaks olema. Et ma olen ise selles väga sügavalt veendunud, kuna ma kunagi, ütleme, selle sajandi alguses oma doktoritöö raames viisin läbi uuringu ja küsitasin neid teismelisi kuni 18-aastasi, kes olid siis seksuaalselt aktiivsed, osad neist kasutasid kontratseptsiooni, osadel olid siis planeerimata rasedused, need võisid olla sünnitus või abordid, aga need olid igal juhul soovimatud ja planeerimata rasedused. Ja me vaatasime siin noh, väga erinevaid aspekte, aga üks olulisemaid asju, ja nüüd ma praeguseks olen aru saanud, et see on lausa unikaalne tulemus kogu maailmas, et seda pole saadud vaadata, kuna mida ma pean silmas on just seksuaalhariduse mõju, kuna tol hetkel oli nii, et seksuaalharidus oli just kooli sisse viidud ja me saime vaadata, et kuidas erinesid need tüdrukud, kes midagi teadsid nendest, kes midagi ei teadnud. Et seksuaalharidus tingis selle teismeliste raseduse. No risk oli kolm korda suurem siis nendel, kes ei olnud seksuaalharidust saanud. Teine asi, mis oli oluline, oli see, et need lapsed, kellele koolis käia ei meeldinud, nendel oli peaaegu kaks korda suurem risk, et neil on soovimatu rasedus. Kolmas asi, mis on eriti oluline ja mis läheb kokku ka eelkõnelejaga, on see, et alkoholi kasutamine perekonnas, see käis paralleelselt vägivalla esinemisega perekonnas. Sellisel juhul oli samuti kaks korda suurem risk, et teismelistel on soovimatud rasedused. Et me peame nagu aru saama selle juures, et need lapsed, kellel on soovimatud rasedused, nad on pigem nendest peredest, kus on midagi, mingi probleem. Ja et see raseduse hetk ei ole nagu see, et me võime teha veelgi liiga. See võib olla ka seksuaalvägivald ja kujutage siis ette, et siis küsitakse veel luba näiteks raseduse katkestamiseks. Et kuna me seda kõike teame, siis me leidsime, et sellist loa küsimist ei saa olla. Aga samas on loomulikult oluline ja praegusel hetkel on niimoodi, et loomulikult on ju alati kaasatud vanemaid ja hetkel on niimoodi, et mis ütleb seadus, et me oleme kohustatud informeerima, et see on hea, et vanemaid kaasata, kui laps seda teeb. Ja no tavaline on ju see, et te olete pediaatrid, et kui laps tuleb arsti juurde, siis ta tuleb ju koos oma vanemaga, kui neil on normaalsed suhted. Ja samuti, kui ütleme, selle lapse huvid on vastuolus selle vanema huvidega, siis tuleb lähtuda ikkagi selle lapse huvidest, kes saab ju olukorrast aru. Ja samuti me peame kaasama siis muud asjakohased nõustajad, mis on ka alati, me oleme seda ju noortekeskustes teinud aegade alguses, kus on sotsiaaltöötajad ja psühholoogid, et see on ju täiesti loomulik tegevus, et nüüd on ta siin ära ka sõnastatud. Nii et selliseks sai see seadus ja ma tõesti noh, loodan, et see mõistmine, et Eestis valitseks see, et pigem mõista, aga mitte hukka mõista, et see mõistmine jõuaks nagu kõikidele tasanditele nendele, kes siis Riigikogus puldi nuppu vajutavad. Nii et ma tahaksin lõpetuseks öelda lihtsalt sellised kaks seisukohta, et siin viimastel aegadel, kui te mäletate või panite tähele, oli selline diskussioon, kus akadeemikud teaduste akadeemiast kogu aeg noh, tõid esile selle, et ütleme Eesti selline seadusandus kasutab vähe meie teadussaavutusi, et meil on nii palju teadmisi, aga siis sünnivad seadused ja ütleme igasugused otsused, kus seda üldse pole nagu silmas peetud, et täpselt sama reegel kehtib seksuaalsusega seotud teemade kohta ja ma väga tahaksin, et see mõte jõuaks nagu kõigini. Ja teine asi on see, et nagu me teame, siis see ideoloogia on ikkagi väga lähtuv sellest, milline oli religioon.
Ja kui ma istun Riigikogus, ütleme, selle komisjoni istungil mõne organisatsiooni esindajana, siis ma näen, et ütleme, see akadeemiline pool, ja arutatakse näiteks kooseluseadust või seda aborditeemat, siis akadeemiline pool on minimaalselt või peaaegu üldse ei ole esindatud, aga on esindatud kõikide kirikute liikmed. Mul ei ole selle vastu absoluutselt midagi, et see ongi väärtused ja erinevad seisukohad, aga samas noh, me peaksime kaasama ka kindlasti näiteks eetikud, meil on ju eetikakeskus ja nii edasi, et selles mõttes see tasakaal võiks nende seksuaalküsimuste üle otsustamisel olla siiski Eestis natukene suurem, kui see praegu on olnud. Aitäh, vabandust, ma üle läksin.